Lugupeetud eesistuja, kolleegid! Ma ei tahtnudki sõna võtta. Ma arvasin, meil oli kokku lepitud fraktsioonis, et Monika teeb meie poolse sõnavõttu ja seisukoha. Aga siin üks ninatark kippus õpetama meie fraktsiooni, kuidas tohib või võib poliitikat teha. Ei ole tarvis. Me saame sellega ise hakkama. Ja ma arvan, et mitte halvasti. Ja kuna ma juba siin puldis olen, siis ma räägin ikkagi ka asjast. Ma räägin asjast vaatevinklist, nagu mul nende väitluste puhul on jäänud mulje mitte ainult täna, vaid fraktsioonis loomulikult on meil kultuurikomissioni asju pidevalt arutatud. Ja noh, ebakultuurse inimesena, nagu ma olen, vahetevahel sattun teatrisse ja vahetevahel kontserdile ja põhiliselt hangin oma kultuuri klassikaraadiost muusikalisel kujul. Aga arvan, et mingisugune ettekujutus mul siiski kultuurist on. Minu arusaam kõigi nende heitluste, väitluste kokkuvõttena on järgmine. Ja see ei ole rõõmustav. See ei ole rõõmustav. Ja ma eriti paneksin südamele Reformierakonna esindajatele. Palun mõelge järele. Me oleme liikumas riikliku kultuuripoliitika suunas. Me oleme liikumas selles suunas, et riik peab finanseerima, riik peab ehitama, riik peab andma mingisuguse sissetuleku kellegile. Ei pea. Aga kus see on öeldud, et riik peab? Riik ei pea ehitama Anu Raua keskust. Riik ei pea ehitama isegi Estoniat. Riik ei pea, kui selleks on olemas teised võimalused. Kuid riik võib ja tal on põhiseaduslik kohustus teha investeeringuid strateegiliselt olulistesse valdkondadesse, seal hulgas ka ehitistesse. Mis see tähendab? See tähendab väga lihtsat asja. See tähendab seda, et rahvuse ja riigi saatuse otsustatakse lühidalt öeldes kolmes kohas. Heteroseksuaalses magamistuhas, lahinguväljal tähendab see seda, et rahval peab olema julgust, tahet ja võimekust ka relv käes enda eest seista ja koolis ning kultuuripõllul. Kui rahval ei ole, rahvusel ei ole ise seisva oma kultuurilise identiteedi janu, siis ei aita ükski riiklik finanseering ühegi ehitise tegemine seda rahvust ja kultuuri püsti hoida. Ja sellest tuleb aru saada. Raha kahe käega loopides siia ja sinna, loomulikult korruptiivselt maandub see tihti peale seal ja selle kaukas, kuhu ta on mõelnud. Ja kui me nüüd üldse ka vaatame seda nimekirja, ka nendest neljast objektist, mis algselt olid, siis me näeme ju siin väga selgelt, et siin on ainult üks rahvuslikult oluline objekt. Üks rahvuslikult oluline objekt, see on Estonia. Ülejäänud on poliitiline kokkuleppe. Üks koalitsioonierakond saab ühte asja, teine koalitsioonierakond saab teist asja ja natukene, et üleliigselt ei nurisetaks, antakse ka mõnele opositsioonierakonnale võtke, olge rahul, ärge nurisege. Hästi, me mäletame, kui keeruliselt see neljane nimekiri sündis. Ja oli just nagu kokkuleppe kevadel, et nii see ka jääb. Aga siis otsustati ühel hetkel, et ei nii ei jää. Meil on kõik võrdsed, aga võrdsete hulgas on võrdsemad. Ja nende võrdsemate hulgast leidus siis rahvasaadikuid, kes tegid parandusettepanekuid. Me teame väga hästi, et nendest parandusettepanekutest, palun lisaaega. Palun, kolm minutit lisaaega. Me teame väga hästi, et nendest parandusettepanekutest on määratud läbi minema ainult üks. Ainult üks on määratud läbi minema. Sest niisugune on kokkuleppe. Me saame natuks ajapärast teada, kas mul on õigus. Me saame kohe teada, kas mul on õigus. Ma millegi pärast, ma ei tea,
võtaks mingisugust tinti jooks kasvaja, aga tinti pole siia serveeritud. Me saame kohe seda teada. Ja see, ma ütlen, on väga halb praktika. See lõhub selle vähesegi usalduse, mis meil siin saadikute ja fraktsioonide vahel on. Selle vähesegi usalduse. Ilma selle usalduseta on meil muidu aga Eesti riiki väga raske püsti pidada. Ma arvan, et kõik ei saa sellest aru, aga tegelikult on nii. Ja seetõttu me arutasime fraktsioonis hommikul ja leidsime, et ega selle filmilinnaku asjal ei ole ju midagi viga tegelikult. See on ju päris tore asi ise enesest. Aga me ei saa olla nõus sellega, kuidas protseduuriliselt Aadu Mustast üle sõites, kevadisest kokkuleppest üle sõites, niisugune asi on lauale tulnud. Ja ärge tulge mulle rääkima, ma ei ole eile sündinud, jumal hoidku, et rahvasaadikud on vabad. Me oleme ka vabad. Me läksime saalist minema. Me läksime saalist ära, sest meile ei meeldi kooliaktus, kus tulevad mingid tegelased meile sõnu peale lugema, missugused me tohime olla või ei tohi olla. Ma olen 71 aastal, mul on kõrini kooliaktustest. Siin saalis samuti. Ei taha neid kooliaktusi. Ärme teeme kooliaktusi siin. Oleme riigi juhtkond. Oleme riigi poliitiline liit. Aga täna see küll ei kõlanud siin niimoodi. Ja seetõttu, sõbrad, me otsustasime, et me anname hääletuse vabaks muudatusettepanekute osas. Ma isiklikult ei toeta muudatusettepanekuid. Ei toeta protestiks selle vastu, mis moodi selleni on jõutud. Ja ma saan aru, et nii mõnelgi siin on piinlik, et nad peavad hääletama nii koalitsiooni kokkuleppe, koalitsiooni püsimise hinnaks määratud asjana. Aga noh, eks siis jällegi, igaüks on vaba ja otsustab. Igaüks on vaba ja otsustab. Mina otsustasin mitte toetada neid parandusettepanekuid ja tahan rõhutada, ma ei ole Eesti filmitööstuse, Eesti filmide tegemise vastu. Ma arvan, et Eesti film on päris omapärane nähtus. Mul endal on küll tavaliselt väga igav neid vaadata, sest et noh, selline noh, tüüpiline Eesti temperament ei saa algul vedama, pärast ei saa pidama. Pikad, lohisevad, tiraadid, noh, ühesõnaga mulle ei meeldi Eesti film, aga ma saan aru, et maailmas on see oma moodi nähtus ja väljaspool Eestit võib see meeldida. Ja seetõttu ma arvan, et teeme neid filme, mis sest, et mulle ei meeldi. Aga teeme siis korrektselt, ausalt, läbipaistvalt, mitte susserdades soss ja ma ei tea, mis jokskeemidega. Aitäh!